laitetaan se reiniin tarvitsen. Tsekkas tossa enää ikon päälle. Joo. Mitäs siis muidu? Suurelt kuriti küttepuur hetkelt tagasi. Anna mul sealt kaamera kõttes tikku. Ai raisk. Võta sealt poolt lahti. Banana recipe.
kardan, et see ei ole kohustuslik see bensiin. Ei ole. Päris hästi võtab selle purgi õõtsuma. Ma ei tea, mis inimest on olnud aastama. Sa küsad mu peal suusest. Ma olen järsku hoolest. Siim, sa oled siia poolest. See on kaugest näha, juba näost näha. Siim, sa oled siin oma Sander. Ärme hüpli meil kaks juhsa. Hakkame kõidutama nüüd. Ei hakka, ei hakka. Peeter, rahune maha. Lauda kaidugi. Sul on kohati, et ta lööb mingi lapsikus välja. Tuleb küll. Ei ole sobiv koht. Suna jalad. Siuke see... Siuke see kaabel ikka kannatab. No kui ta bensi välja kannatab, siis ta kannatab ilust. Dinosaurust ja tunned võib... Tavaliselt pannakse siia, ei tea kui palju rahvast ma olen päeval. Mis ta pitakse täis? Sõnajalad on vaata algas võt. Ma vaatan, ma liigun 18. Dinosaurust ega sõjast. 19 kilo. Dinosaurust on väik sõnajalad. Oi, siit on hea vaade alla. Kus see on säilid, et see vaatse ka. Võimas, ma ütleks. Kes nüüd? See rikka lahtegi. See on vaade meneks. Vit. Alo? Võtsin arroši vit. Noh. Tuleb elektri kantukas. Nii, et sain ka kohale lõunat, jah. Kuule, aga laske mind, mul on ka fotokas. Tule siis kuskile. Ei juba meil kaks tead, sa pole kuiva. Me võtame kokku ennast. Siis sa vaatad vastu siia. Okei, siis sa Sander saab kuskile. Ma kujutan ette, et 12. Ma ülmitsin niimoodi. 12 ma kujutan ette. Jah. Ikka. Kindlalt. Kift asi küll. Aa, siin ei ole klaasi. Kaks pool, isegi kolm. See on eritesti. Jah. Kõik ta mulle on siin udune. Jah, okei, tšau. Jõu, vaata nagu saa. Inimeste tuleb lehvitada. Viss on joon, kui siin paistab üles. Kämpingut ei ole näha vist. Piretilt ei vallet ja vist näha need puhkavad põrsed. Vist, jah. Aga kõrgelt seal on eks nüüd moodna? Vatsed. Vatsed. Aga siis sest määrri kohet liige juba. Прыгают здесь, и когда вагончик отъезжает на берег, и там спускает вниз. Пансиона ко мне гасима? Понесем. Ну, коснусь пансиона. Kõrselis sajab vihma, mul on sükka tunne. Kus ta sui sajab? Vaad! Tumedalt klaasi. Sajab vihma. Täiega tuleb paduka. See tuleb siia pool ka. Täielik padukas. See tuleb siia pool. Siis me oleme seal bussis see nii kaugu nii sajab. Jaa, kui oleme bussis saame küll. Ei, see tuleb siia pool. No aga siis me oleme läbi märjat. See on lihtsalt jube. Viime siis asjad silla alla, paremi jäävad kuivaks. Paadi alla. Paadi alla. Paadi alla, vaja, jaa. Ise võib ka paadi alla minna. Paadi alla, jah. Me oleme paadi alusel. Jaa, küll nagu asju märjakustega. Nii ilusti kuivab. Ja ongi, ma kujuta ette, kus meil mõtkab täpselt topitada mingite vihmade vahele. Kõik on rõve ilm oli. Napikas igas suunas. Hästi, hästi napikas. Ja just need kaks suhtepäevad. Juba sajab, juba sajab. Juba sajab, jah.
seal mul käe kõtt ju laiali. Kalle ja Peret toolid Nad teevad seda, viivad sinna. Siin on veel kõva tuul ka, kuidas mul siis selle rikk rautida siin selle toolid. Minu väike elab sisse. See ei ole nalimus, sest siin on liime alusel mingisuguse lõhu koolud praegu. Kõigutab jah, noh. Opa! Istata võiks... Ja ma kardan seda. Iga vasta ikka. Võiks raputama, mis rikka nii. Olge vaid, see ei ole nalja. Oh, Sara iskus sealt, nüüd tuleb siia hukkat. Kuule, me oleme kohal juba. Me oleme kohal, jah. No ta peaks ka te pijama nakkama igaüksi pii rustin, kuni pihta jääpäeva, et paari on eest aga tie praus, et no pagedi, sa hukka pige liedus, sa hukka vees nebus. Eest aga ma tagad krimulda ja kuokos jau. Akka ka kus reis ne prausin, mas veel pagedisin, jah. Jo, te saka baigi stipri pūstes, saku, no Ivars auto neteica, bet mēs domāju, zin kā viņš te toreiz teica viss un tad... Nu, mēs mazliet te pagaidīsim, vai varbūt tas vējuši pierims, jā? Nu, es tev zvanīšu, jā, es patreiz... Ničevo, ničevo, es desi nemnožka pastojim. Esi tako silnī vecer, tad te nebūtīm abratno srazu jēkās. Ā, jasnā. Kui es nīko, ka ir, šis me tagādi ieš oidā, vai? Jā. Et praegu jāmēs ir. Jā, būtēt hārašo, esi nebūtīm abratno, tad dāpā iedzīm, a esi būtēt silnī vecer. Liha lõppe kotte just. Mina arvan ka. Aiks me jõuame jo. Ja selle video ma pean ikka ilma hääletama näen. Ja. See oli ikka nii pikk maa, kui see parus. Kõik see maa, kui sa oled, siis me olime vaju jõust üle, kui hakkab peale. Me olime pihutama üle kohal. Nii, kui ma pritab ära, kui me olime.